Alors, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans notre émission How. E How, kouma zot kone, se enn emision kot nou pou koze, nou pou dir zot, nou pou ed zot, nou pou explik zot enn bann zafer konsernan pa zis sinema, zeneralman, ninport ki kestion ki zot poz nou. Alor, pou nou premie epizod, zordi nou pou koze How to be a YouTuber. Ena plizier mesaz ki mo gagne lor Instagram, Facebook, ki dir mwa, wey, kouma mo kapav vinn enn YouTuber, kouma mo kapav fer mo channel vinn pli bon. Alor, zordi nou pou koz enpe lor sa. Alor, san pli tarde, les mo dir zot ki zot bizin ena, ki zot bizin fer pou vinn enn YouTuber, sirtou a Moris. Pou koumanse, nou ena trwa zafer ki bien inportan pou zot vinn enn YouTuber. Trwa zafer ki main pou zot kapav vinn enn bon YouTuber sirtou. Premie zafer ki zot ena, zot bizin ena, se enn portab, enn kamera plito, ki zot kapav filme zot pou kapav met sa lor YouTube. Deziem zafer, se enn bon lide, enn konsep, enn lide ki mo zot anvi share avek zot. Mwa, sa se enn lide, enn emision, mo anvi share, sa se enn lide. E trwaziem zafer ki pli inportan, se wifi, savedir internet, hein, parski zot bizin kapav met sa online, alor zot bizin internet. Se swa sa trwa main zafer la ki zot bizin pou vinn enn YouTuber. Si zot kapav dir, wey, be si mo fer lamizik, sa lamizik, zot bizin kamera, e la, zot kapav fer bann son, zot met bann background ladan, zot vinn enn YouTuber. Aster zot kapav panse, dir mwa, wey, be, mo pena tel aplikasion pou edit, mo pena bon kamera, se pa ki zafer. Non, li pa neseserman sa bann zafer la. Se plito lide, bann konsep ki zot servi, se sa ki amenn zot enn bon YouTuber. Se sa ki zot enn bon YouTuber. Dayer, ena, zot kapav pran zot portab, rant lor Snapchat, met enn filter lor zot, e zot vinn enn YouTuber. Zot pa neseserman bizin enn aplikasion, me sertenn zafer demann bann aplikasion pou edit. Alor, sa se zot gagn online, plizier aplikasion pou edit. Me isi, kote Windows, mwa, mo kone se Adobe Premiere, e kote Apple, se Final Cut Pro pou edit bann video. Sa, li enpe de sa. Aster, ki zot bizin fer pou zot vinn enn bon YouTuber? Enn ta dimoun dir, "Ah, ki mo bizin fer pou vinn enn bon YouTuber? Ki mo bizin fer pou vinn enn YouTuber popiler?" Premie zafer ki zame zot fer, zame zot demann led bann dimoun. Enn ta dimoun dir, "Wey, dir mo channel so nom lor mo link, zot vinn lor mo channel, zot comment, subscribe, fer zafer." Se pa enn zafer ki top. Zot bizin demark par zot mem. Zot travay ki fer zot vinn popiler. Non pa mwa. Mo kapav ed zot, wi, mo kapav kolabor ar zot, me le vre travay, se zot ki bizin fer. Pou zot vinn enn YouTuber successful, zot bizin enn consistency, setadir zot bizin upload regilierman. Zot bizin enn bon content. Li pa neseserman zot fer lakomedi, zot fer sepa kwa, ninport ki zot anvi trouv bon, zot kontign fer. Dayer, ena bann dimoun dir mwa, "Ebe, mo fer sa, be, mo pa gagn ta viewers, mo pa gagn ta subscribe." Non. Kouma mo ti koumanse, mo pa ti koumanse enn sel kout ek 30 000 subscribers, mwa. Mo ti koumanse ek zero. Dousman, dousman, mo vini, mo kontign fer, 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 ariv enn sertenn letan pou ariv, pou ena enn video ki pou fer le buzz. Pou mwa, video ki ena plis, ki debark mwa, se Royos. Deziem, inn gagn tape dan Moris, ki dimoun inn gete, inn gete, gete. Se sa, se bann video la ki enn ladan ki kapav dimoun inn konn zot atraver sa, fer le buzz, bann la share, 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 e dimoun inn konn zot. Alor, zot bizin kontign fer zot bann video, zot anvi vinn enn YouTuber, kontign fer zot bann video, kontign manz ar li. Pa tou video ki fer bien. Mo ena video lor 500 000 views, mo ena video lor 1000 views, mo ena video lor 10 000 views, mo ena video lor 40 000 views. Tou video pa parey, tou dimoun zot swa pa parey. Sa video la, li kapav ed bann dimoun, bann YouTuber, ki anvi YouTuber pou get sa video la, me bann leres ki pa interese vinn enn YouTuber, zot interese ek lakomedi ou kwa se swa, zot pa pou get li. Alor, nou bizin aksepte sa. Nou bizin aksepte ki ena video pou fer bien, ena video pa pou fer bien. Me pa kapav kan zot bizin dekouraze, non. Si zot dekouraze, lerla zot pa pou vinn enn bon YouTuber. Zot bizin kontign mete zot. Enn pa'nn fer bien, pa fer nanye. Reseye, remete, remete. Pou arive enn zour, si zot kontign manz ar li, dimoun pou kontign get zot, ek pou ena enn video ki pou eklate, ki dimoun pou konn zot. Sa se enn. Osi, aster ki fer zot pa gagn subscribers, se parski zot fer enn video, apre zot al rod subscribers. Ki fer enn dimoun subscribe dan zot channel? Zot subscribe pou gagn plis video. Zot subscribe, zot pez sa bouton la, pou ki kan dimoun la met nouvo video, zot gagn li. Me si dimoun la rant dan zot channel, trouve apre sak enn mwa, sepa sak enn an, met enn video, li pa pou pran lapenn pou subscribe, parski ki fer, li pou gagn video souvan. Alor, zot bizin kontign fer. Dimoun la kan pou rant dan zot YouTube, mete next video, previous video, be dimoun la li aktif lor so YouTube, alor li vo lapenn mo subscribe, li vo lapenn mo pez sa ti notification bell la. Se sa bann zafer ki bien inportan kan zot pe fer anvi vinn YouTuber. Osi, zot bizin ena letan. Zot ena swa, zot vinn enn part-time YouTuber, swa zot vinn enn full-time YouTuber. Dayer, nou la, an se moman, nou bann full-time YouTuber, se nou travay vinn anver le YouTube. Alor nou fer li, nou travay, se nou vinn YouTuber. Aster zot kapav fer li part-time. Zot fer enn video par semenn, zot rod enn ti letan, sa se nou, nou swa. Sa se, aster zot, zot swa. Si zot anvi vinn part-time YouTuber, zot kapav fer li, zot kontign fer li, me selman zot bizin regilie, ena enn gap ki zot bizin garde. E le gap minimum ki zot kapav garde, se enn video par semenn. Se enn trend ki zot kapav garde, zot mete sak video enn semenn. Lerla dimoun pou gagn zot, zot gagn bann video Moris, lerla pou ena bann suggestions ki pou dir zot ki, ayla, get tel video, ler dimoun la pou konn zot. Se sa bann zafer la ki zot bizin pran an konsiderasion, zot bizin pa give up, li pa vinn enn sel kou, sa nek kouma pa ou fer gran YouTuber, non. Etap par etap, me lerla kouma mo dir zot, kouma enn video la fer le buzz, lerla zafer li koumans sanze. Alor vwala, se sa nou premie epizod de nou emision, e mo espere ki mo bann tips ki mo'nn donn zot, bann zafer ki mo'nn koz ar zot pou ed zot. Zot kapav vinn enn better YouTuber, zot kapav reste rant enn YouTuber. Se enn platform gratwi, zot pa ena nanye a perd ladan, zot kapav eseye, zot kapav rantre. Ti pou bon, nou gagn plizier YouTuber Moris. E zafer, tips ankor mo donn zot, se komedi ki mars extra bien Moris, ek bann zafer an kreol. Zot anvi le platform Moris. Me selman pa ve dir ki zot bizin, on va dir, pa fer lot zafer, pa fer apart komedi, pa fer nanye, pa koz franse, non, non, pa dir zot sa. Kontign fer zot bann video, kontign manz ar li. Mo dir zot, se enn kamera, enn bon lide, ek internet ki fer zot vinn enn content creator. Sur ce, c'est la fin de notre premier épisode, e si zot anvi mo koz zot bann lot topik, pa zis kote sinema, bann lezot zafer, kot nou, nou kapav ed zot, ninport dan ki fason, ena enn how ladan, how, anfin, ninport zafer, anfin, mo ti gagn mesaz how to do lasagne, ok? Mo ti gagn mesaz sa, me sa, mwa, mo pa konn kouma fer enn lasagne, mo pa kapav dir zot kouma fer enn lasagne, me ena bann kestion ki zot kapav demann mwa, lerla nou pou reponn zot, si nou kapav. Pa nek konsantre zot lor kote YouTube. Zeneralman, ninport ki kestion, sa emision la, li sa pou koze e pou ed zot dan enn bon fason. Tank sa, peace, mo trouv zot tre biento pou enn nouvo epizod. Team AB.